Үтүө күнүнэн күндү Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо. Ахсынньы 22 күнүттэн тохсунньу 19 күнүгэр дылы Таҥха кэмэ диэн сахаларга эбит. Бу Таҥха кэмэ диэн тохсунньу маҥнайгы күнүттэн диэн буолбатах, бу ахсынньы 22 күнүттэн күн муҥутаан били кылгаабыт кэмиттэн. Дьэ бу саамай хараҥа хойдор кэмэ, саамай тымныы күүһүрэр кэмэ, саамай дьиэҕэ киһи хаайыллар кэмэ диэн. Ол онно буоллаҕына киһи туругар улахан уларыйыылар тахсаллар. Киһиэхэ уу мунньустар диэн ааттыыллар. Уу мунньустар. Онон буоллаҕына таҥхалыйар диэн өйдөбүл баар эбит. Таҥхалыйар диэн. Дьэ ол аата уута мунньустар, наһаа утуйар, түүл бөҕөтүн түһүүр, түҥ-таҥ барар уонна дьэ бу кини ордук оҕо сылдьан, эдэр сылдьан тугу гыммытын саамай өйдүүр кэмэ. Биллэн турар, ити кэм ордук бу кырдьаҕастарга дьайар эбит. Онон оҕонньоттор эмээххиттэр бу кэмҥэ таҥхалыйаннар, түүл-бит бөҕөтүн көрөннөр, уруккуларын санааннар, дьэ таҥхайар кэмнэрэ диэн буолар эбит. Онтон уопсайынан таҥхалааһын диэн, дьэ бу ыйга таҥха хаан сиргэ чугаһаабытын быһыытынан таҥхалыыр кэм диэн буолар. Онно таҥхалыыр диэн буоллаҕына бу туох диэн атын эйгэҕэ киирии диэн. Атын эйгэҕэ. Били билгэҕэ буоллаҕына, билгэ кэмигэр билгэлээн, сэрэйэн, таайан, ырыҥалаан, илдьиритэн көрөҥҥүн тугу эрэ быһаарар буоллаххына, бу кэмҥэ атын эйгэҕэ киирэн түүлгүнэн даҕаны, эбэтэр бу идэлээх дьоннор холобура дириҥник киирэннэр тугу эрэ билиэхтэрин сөп кэмэ диэн. Дьэ ол иһин бу кэми сүрдээх сэрэхтээх кэм диэн ааттанар. Бу кэмҥэ ордук кырдьаҕастар уонна оҕолор сэрэнэн, кинилэри харыстаан илдьэ сылдьар кэм диэн этиллэр билигин. Дьиҥинэн киһи аймах барыты киһи аймахха барытыгар баар бу инники өттүгүн билиэххин баҕа баҕа баҕарар баҕа санааҥ. Ити ханнык да омугуттан тутулуга суох кимиэхэ барытыгар баар. Ону буоллаҕына этэллэр эбит, бу кэмҥэ Таҥха хаан сиргэ чугаһаабытын быһыытынан үрдүк сырдык айыылартан илдьит кэлиитэ үксүүр диэн буолар эбит. Ону ити илдьити истэр дьоҕурдаах, ылынан дьоҥҥо тириэрдэр дьоҕурдаах дьоннорунан олоҥхоһуттары ааттыыллар эбит. Олоҥхоһуттар бу илдьити илдьиритэн уустаан-ураннаан кэпсээннэр дьоҥҥо тириэрдэр кэмнэрэ диэн эбит. Уонна дьэ бу кэмҥэ сырдык айыылартан илдьит бөҕөтө кэлэр, олоххутун оҥосторгутугар, тускулгутун тускулуургутугар, саргыгытын саргылыыргытыгар сөптөөх, тоҕоостоох кэм диэн илдьит ыыталлар эбит. Аны туран буоллаҕына бу хааннар диэн Ахсыс, сэттис халлааҥҥа олорор хааннар диэннэр бааллар. Бу хааннар буоллаҕына эмиэ тус-туһунан суолталаахтар. Ордук буоллаҕына бу Одун хаан диэн улахан суолталаах эбит. Одун хаан буоллаҕына бу кини оҕо төрүүрүгэр бас-көс буолан төрүөхтээх дьоннор дьылҕаларын түстүүр эбит. Сүрдээх улахан суолталаах. Онтон билгэ уонна таҥха хааннар бу буоллаҕына ордук дьоҕурдаах, айылҕалаах дьону айар хааннар эбиттэр. Оттон дьылҕа хаан диэн дьэ бу бүтэй эттээх, улахан тугу даҕаны билбэт-көрбөт, аһаҕаһа суох көннөрү дьоннору, дьоннор дьылҕаларын айар хаан диэн ааттанар эбит. Онон дьэ бу кэмҥэ ити сэрэхтээх буолуу диэҥҥэ уопсайынан таҥхалааһын диэҥҥэ таҥха оонньуулара диэни дьэ былыр били ыраах-ыраах алаастаргынан тарҕанан олорон биир балаҕаҥҥа хаайыллан олороннор бу таҥха кэмигэр таҥхалааһын оонньуулара диэни сүрдээҕин сэргэхсийэн, сөбүлээн тураннар ыыталлар эбит дьоннор. Атын дьиэлэртэн, атын алаастартан биир киэҥ соҕус балаҕаннаах ыалга муста-мусталар таҥха оонньууларын ыыталлар. Ол ыытал ыыппыттарын туһунан ити Кулаковскай научные труды диэн кинигэтигэр 14 араас оонньууну тэрийэн ыыталлар этэ диэн кэпсээбитэ баар. Та ол быһыытынан билигин киһи барыта билэр, бу сэргэ төрдүгэр хаары, ыраас хаары кутан кэбиһии, иннэнэн сүүрдээһин, бу чүмэчи буоскатын холобура уулларан ууга кутааһын, сэргэни кууһан миинньэн олорон иһиллээһин, аттар кэпсэтэллэрин ону кистээн саһан сытан иһиллээһин, өтөхтөргө ойбон кытыытыгар киирэн сүллүүкүттэр кэпсэтиилэрин истээһин, остуол хаамтарыыта иҥин диэн, бүлүүһэ сүүрдүүтэ диэн ити курдук араас оонньуулары ыыталлар этэ. Дьэ бу оонньууларбыт буоллаҕына сүрдээх эмиэ барыта дьиҥинэн көр-күлүү курдук буолар гынан баран, оннооҕор көннөрү кумааҕыны уматан баран ол күлүгүн көрдөххө киһиэхэ арааһынай көстүөн сөп. Ол киһи сүрүн тоһутар, киһиэхэ куһаҕан өттүнэн салайан биэрэр, холобура өлүүнү-сүтүүнү билгэлиир ойуулар тахсан кэлиэхтэрин сөп. Ол эн кимиэхэ кэргэн тахсаргын дуу, байаргын-тайаргын дуу көрдөрбөккө олох даҕаны куһаҕан өттүн көрдөрөн кэбиһиэн эмиэ сөп. Онтуоҥ буоллаҕына киһи уйулҕатыгар наһаа улаханнык охсор. Ол дириҥ өйгөр киирэн хаалар уонна киһи дьылҕатын бэйэтэ салайан киирэн барыан сөп. Дьэ ол иһин буоллаҕына бу ото бүлүүһэ сүүрдүүтэ диэн, бу остуол хаамтарыыта диэн сүрдээх сэттээх, сэмэлээх улахан оонньуу тэрээһиннэр буолаллар. Бу манна киһи өлбүт киһи кутун ыҥыран аҕалан Дьэ онно сиэри-туому сатаан тутуспатахха, бу өлбүт киһи кута кыайан төттөрү барбакка хаалан-хаалан баран элбэх куһаҕаны оҥорбуттарын туһунан үгүс кэпсээннэргэ кэпсэнэр. Онон итини бары дьиҥинэн билэ сылдьабыт. Ол гынан баран Саҥа дьыл чугаһаатаҕына хайдах эрэ дьон-сэргэ оонньуу курдук наһаа элбэхтик итигирдик бүлүүһэ сүүрдүүтүн иҥин ыыталлар. Ити өссө тоҕуһунус сылларга төрүт культура уруоктара саҥа киирэллэрин саҕана Кондаков Владимир Алексеевич радионан этэрин истэн турабын. Ол онно кини бу спиритическэй сеанстар куһаҕан тыыннар орто дойдуга кэлэн кыттыһар оонньуулара, онон бу маны сырдык ыралаах, ыраас ауралаах оскуолаларга олох ыытымаҥ диэн эппитэ. Онно мин төрүт культура учуутала буола сылдьаммын биир да кылаас оҕолоругар бу оонньууну тэрийэн ыыттарбатаҕым. Уонна наар ол улахан киһи Владимир Алексеевич маннык эттэ, онон дьэ бу кутталлаах, сэрэхтээх диэн оччолорго даҕаны хаһыаттарга тахсар арааһынай быһылааннар, кутталлаах түгэннэр тустарынан төһө кыалларынан кэпсиир этим. Ол гынан баран оҕо диэн оҕо, онон иһин кистии-саба син биир кылаастарынан мустаннар бүлүүһэ сүүрдүбүт буолааччылар. Аны туран буоллар дьэ быһаҕына сэрэбиэйдээһин күүскэ барар. Бу биллэн турар сэрэбиэйдээһин тугу эрэ идэлээх дьонтон истиэххин баҕарааһын хас биирдии киһиэхэ баар. Ол гынан баран бу олох улахан кыһалҕаларга тиксибэтэх, улахан наһаа охсууну ылбакка сылдьар киһи көрүлээн кэриэтэ бу инникитин этиттэрэрэ эмиэ сыыһа диэннэр этэллэр. Итиннэ эмиэ үгүс элбэх түбэлтэлэр тустарынан кэпсээччилэр. Быһа этиттэрэн да кэбиһиэххэ сөп, эбэтэр буоллаҕына ол тугу эрэ эмиэ өйгөр, түгэх өйгөр киллэрэн бараҥҥын ол онон салайтаран онтукайыҥ туолан киирэн барыан сөп диэн. Онон бу улахан кыһалҕата суох киһи мээнэ көрүлээн сэрэбиэйгэ киирэрэ эмиэ сэрэхтээх диэн этиэххэ сөп. Онон дьэ бу ыйга бу таҥха кэмигэр маннык бу Майатаҕа биһиги итэҕэл балаҕаммытыгар балаҕаммыт курдук сирдэргэ, бэйэҕит дьиэҕит иһигэр ити Лазарь Андреевич Афанасьев Тэрис хаалларбыт уонна дабыллыын оҥорбут алгыстарын хас биирдии киһи бэйэтин төрөөбүт ыйынан туттуллар алгыстары бэйэтигэр этинэн, бэйэтин бөҕөргөтөн, күрүөтүн-хаһаатын чиҥэтэн, харысхаллаах, өйөбүллээх, арчылаах, араҥаччылаах курдук сананарга үчүгэй. Онон бу кэмҥэ дьоммут-сэргэбит бэйэҕитин харыстанан, кырдьаҕастаргытын харыстаан, алгыһынан арчыланан, алгыс бэйэҕитин бөҕөргүтүнэн Саҥа дьылбытын үчүгэй туруктаах, чэгиэн өйдөөх, үс куппут бигэтик холбоно сылдьан чөл туруктаах көрсүөххэйиҥ диэн этэбин. Өрүүлээх, ситиһиилээх, дьолуолаах, дьоллоох сыл кэллин диэн баҕа санаабынан түмүктүүбүн.